Lelo tiona mmene tingamaonere ma WhatsApp messages a phone ya wina pogwiritsa ntchito phone yathu. Kaya ma messages anu wa WhatsApp akumawerengedwa kapena kuonedwa, ndiye kuti video imene iso muphunzira mene mungachosere zinthu ngati zimenezozo. Ndiye apa tikhala ndi mafoni awiriwa, phone ya Be komanso phone yanga. Ndiye musataya nthawi, tiyambe. Apa ukuku ndi phone ya Be. Ndiye chomwe ndikuyenera kuchita ndikupanga click apa pali madoti atatu pa, ndikupanga click pa settings. Ndiye pamene pakuoneka profile pa pakuoneka kukhala ngati QR code ka apa kali apa. Ndiye tikuyenera kupanga click kameneka, ndikupanga click apa pa scan code pa, ndikupanga continue, kupanga allow, ikafika apa ndipo kuti tipange scan. Iyi ndiye phone yanga. Ndiye chomwe tichite ndikusegula WhatsApp. Ndiye WhatsApp amene timayenera kuti tiyuze kuti tizoona ma messages a phone ina akuyenera kukhala osapanga register. Akasegula tipanga click apa palembedwa kuti agree and continue, yomwe itibwerese ku page inayi imene kuti enter your phone number. Ndiye chomwe timachita ndikupanga click pamene pali madoti atatu pa, ndikupanga so click pamene pali link as companion devices. Tikapanga click pamenepo imatibweresera QR code yomwe titenge phone ya Be ndikupanga scan QR code imene ili pa screen. Ndiye tipanga okay. Apa tikuyenera kupanga scan, kutenga phone ya Be kupanga scan pa phone yanga apa. Ndiye tipanga scan QR code iyi imene mukuoneramu. Zikatero imene mukuonera kwinaku yalemba loading charts, sonza kuti mafoni wata tikuapanga link. Cholinga chokuti message iliyonse tiziona imene yangobwera. Ndiye mmene mukuonera mafoni awiriwa onse akuonesa chat yofanana. Tikapita ku phone yangayi nkusegula message chama, ndikupita so ku phone ya Be mene mukuonera ma chat wandofanana. Sonza kuti nditha kutumiza message kugwiritsa ntchito phone ina iliyonse. Mwachisanzo titumize ku phone ya Be kungolemba mawu aliwonse hello kutumiza kukuso ikuonesa chimozimozi. Sonza kuti ma device wamakhala kuti chilichonse chimene chitachitike kuinzake kwina kuso izichita. Ndiye ngati mukufuna kuti muziona message ya Be umayenera kuti munthu once kwina kukangobwera kandi message osamakhala ndi phuma kuisegula chifukwa chokuti imaziwika kuti message yaonedwa. Ndiye likaziwa kuti phone ikupangidwa ma messages akuonedwa, ndiye chomwe timachita tipita ku phone ya Be ndikupanga click pali madoti atatu pa, ndikupita ku settings, ndikupita so pompa chomwe tinapita pacha tionapo mawu awo a linked devices iwo. Pamene pandi pamene tikuyenera kupanga click. Tikapanga click imaonesa ma devices zonse amene akuona ma messages athu. Mwachidziwikire apapa ikuonesa device A, ndiye kuti ikuona ma messages athu. Ndiye ngati tikufuna kuti isiye kuona ma messages athu timangoipanga tap ndikupanga logout. The message imene kuti you have been logged out. Sonza kuti munthuyo wachosa. Imene iyi ndiye inali video yathu ya lero. Osayiwala kupanga follow ngati mukufuna ma videos ngati amene wawa. Ndiye ngati muli ndi funso lililonse pangani comment ku video imeneyi kufunsa funso limene muli nalo ndipo lizakhala video yosatira. Tiye tionanenso ku video ina.